minuto pedido por Asturiano. Minuto pedido por Chicago ahora. final del primer tiempo. Minuto perdido por Asturiano.